Lakay, rumara man biit. Ups, ampay bakait papanamanain ay naapaw dagita kasta nga lang laga amok man ti papanamon bakait mapan kaman makimaritisain mapangkaman makichismisain Agad mo sa usaomon. Apa na di kantina? ay naapo bakit kantina? Well, Ay na, amuklatan, no kantina kunam. Ay na, mapangkaman makimaritisan kada kumarin tuyang. Ay na, apo bakit? Stone. Amon lagaro din nga dayta ti silpo biyag ko. Ya, usa uka pay. Silpo biyag mo. Kawon, apa nagaro di kantina, tada di damari tuyang, tada ti nag-text. May takay, nag-text. Wan, adda ka naman na nag-aapa, panggot ti porpis, kentuptupad di taan. Ay na, apo bakit? Apa ni kapoy? Chismis to the max kayo. Agsap-sapul ka lang, ti pa kay barbaranggayam bakit? Ay naapaw, no dim iminor, datangiwat mo. Ay naapaw, baka aguberhit day tabakait. Anak ka man mo. Ay naapo bakit? Imbis nga day ta awan ka is-is kan nga banbanag, ti mapanyo iwara-waragawag, kadagiti ka barangayan tayo bakit? Ay naapaw, tulungan dakman langinin bakit? Nga mangipakaamaw. Kadagiti ka barangayan tayo, daytoy maipanggap ka daytoy nay. Ay. Ano mo daytan? Nang rugain nga enumeration, iti 2024 Papsen CBMS. Daytaman iti mapanyo ibalita kadagiti ka barangayan tayo. Tapno agbaling kayo nga Good Samarites. O di ka day? Naman dayta papsen CBMS ita ay nalakay. No paran tumutla ang kadagiti baba ng dagita ay hangko kay tagbanbanog sungaw. Ay naapo bakit? Sikan ate apan. Haan laeng nga para kadagiti na baba ng datoy 2024 Papsen CBMS. Sigurado ka. Para kada tayo amin daytoy bakit? Para iti sa pasap daytoy bakit? Para kada tayo amin daytoy. Sigurado ka. Wen para iti pagimbagan tayo amin daytoy. Sigurado lakay nga at dati pakairanudan tayo tata nangagbanbanog songo nga makapakaamot ta papsin ita. Kaya nga man hindi tagamin nga papsin CBMS nga bagbagam. Ay naapo bakit ang paidimya amaw? Daytoy Papsen CBMS. Daytoy ket datay Census on Population. Ken datay kung kunada nga community-based monitoring system bakit. Amang panggapon daytoy nga ma-update iti agdama nga populasyon iti pagilyan tayo bakit. Oo. Ken ditoy nga maamuan bakit. No anya iti agdama nga kasasaad iti panagbiag dagiti kabaryuan tayo bakit. Agdama nga kasasaad iti panagbiag datayo amin nga agnanaed dito'y pagilyan tayo nga Pilipinas bakit. Dito'y muting nga maamuan bakit no sino dagiti pudno nga kasapulan iti tulong ken kastamay no anya dagiti tulong nga pagkasapulan da bakit. Aya, mayat nga rod alakay. Tuwid bakit? Ken dagiti dataws nga maurnong manipod iti Papsen CBMS bakit? Ket mausar tapno ma-streamline bakit? Iti listaan dagiti beneficiaryo iti government social protection programs bakit? Wakas kumadata purpose. Ken dagiti daduma pay nga programa iti gobyerno bakit? Tapno dagiti pudpudno nga agkasapulan ken marigrigat ti maipaayan iti tulong bakit. Tapno diyo ibagabaga bakit nga pagmamaritisan dita nga dagiti asideglang iti sakaanan iti apaw dagiti makaaw-awat iti tulaw nga pulpulutanan nyo nga pagchichismisan dita. Ay ko pudno day talakay nga talaga iso nga nasayaat dayta nga programa iti gobyerno. Ken mausarpay daytoy bakit akas guide para iti episyente apan nakausar kadagiti resources iti gobyerno bakit. Tapnawan ti masaysayang bakit. O di kaday nagmayat. Mayat nga talaga lakay mayat. Mayat nga rod nga talaga lakay tapag numarantay amin gayam dayta nga Papsen CBMS. Kawin bakit? Isu nga tulungan nakman nga ipakaamu tayaw kadagiti kabarangayan tayaw.
nga numapan dagiti enumerator iti PSA kadagiti pagtaenganda para iti daytoy 2024 PAPSEN CBMS ket pasangbayan da bakit ken sungbatan da iti pudpudno ken eksakto dagiti damag dagiti enumerator iti PSA bakit tapno swak nga datos dagiti maalada. Sige nga rod lakay ta sambut da kumarito yang ijay ta da kadwak nga mangipakaammo ken mangipalawag iti dayta panggep ti pagsayaatan tayo. Hala sige garod bakit ingkan ta imaritis mong kada kumaring tuyang. Ay bakit? Ibagam gayam kada kumaring tuyang sa PAPSEN CBMS kasama ka sa pag-unlad tungo sa makabagong Pilipinas. Matungpal, kapitan!